Kulumka Tiprasa dopani lukurok no haino rok ni thaniwo kok thaisa thaini sanani bage o video ma sunam phika kwbangma bororok kwbangma Tiprasa rok tabuk phano Uansukgo tongo je chini dopa rok ksang no tongi tongo hnei je kwbangma educated bororok eba sinai nuklai bororok tabuk phano je siring nglai tongkho dopani bage Khorang Tisaya tei dopani bage mungsa sukphano kok saya amoni bage no chini Tiprasa rok yok samung manani eba o je buni bosong bai satok jagi tongmani buni bosong ni tolao kelegi tongmani ajagani yok sawi manani hingke onek kothin eba onek kutuk ngai tongkha nadi takro bukurok je sini dopao kwbangma je leaders rok eba neta hangjaknai rok tabuk phano je sinai nugnai eba lekhapora ganang omohai neta rok komsiku बेसिरबाग जे ताबुक जे मंत्री मानजाक रक एबा गोबांमा नेता tongnai rok tabukni je katal generation ni sulaipano asuk educated bororok ya aboni bagino tabuk chini Tiprasa rok ma Uansuknai je dofano phiyoknani bagi nijini dofano o je buni dofa bai siklugi toni jakmani ajagani yok samung manani hingkai tabukni katal generation jara sijak nukjak bororok o bororok je Khorang mati sanai Tiprasa dofani bagi tei naidi te kaisa kok sanani musungo chini dofarok ni Khorang bufuru Bharat ha Kotor jora soginai bufuru Bharat ha Kotor ni Kotor chini bororok ni Khorang khananai tini kwbangma Tiprasa rok Khorang Tisao haipano obo joto khokno je chini Khorang Tisa mani joto Tiprasa rok Khorang Tisao hni Bharat ha Kotor jora sogiya koekjona leaders bororok dofani bagi Khorang Tisao te alka Tiprasa rok bebakno je borok ksang kheno tongui tongo hni si Uansukgo je naina di neta rok thango leaders rok thango je Tipraland ni bage kok sawo Tiprasa dofan yok sanani bage kok sawo ko ekjona neta 10-15 20 jona busile kaba chini neta rok Uansukgo nai kha busile kaba abuni bage je Bharat sarkar bo Uansukgo je o neta rok siming je Tiprasa dofani bage ama haike kok sai tongkhoyo alka Tiprasa rok te kuno kok sara saya borok ksang kheno Tiprao ekdom sustok tongui tongo ani Bharat ha Kotor Uansukgo so abuni bage no jung dini chini Tiprasa dofani sijak nukjak bororok tei jung komse kom kwbangma chini Tiprasa doparok tabuk social media wo active tongo musalayo rosaplayo comedy khlailayo kwbangma borok tongo hiaba tini dofani bage Khorang Tisanai belai kisa boroksi dofani bage kok sanai belai kisa boroksi tei jung kok sabo jepro chini Kokborok bai kok sawo Bharat ha Kotor ni leaders rok eba o je India hawo kwbangma leaders tongnai rok sarkaro asukjak wngthong opposition leader wngthong borok bahaike Tiprasa rok ni problem no saimanai borok bahaike Tiprasa rok ni je situation choli tongmano saimanai obono bujinai hingkai jung chini Tiprasa rok komsi kom o Indian ni language jara Hindi choli tongmani abo befano tini je chini Tiprasa rok Tiprasa dofani bage Khorang Tisawi tongmani neta rok ni Khorang leaders rok ni Khorang simingsi Bharat ni bororok eba o India ni bororok khanao chini public rok ni Khorang no khanaya eba chini public rok dofani bage kok sai tongphano Kokborok bai kok sai tongmani bage Bharat ha Kotor ni bororok Bujia belai kisa borok si chini leaders rok bai connection tongmani bage chini leaders rok bai kwrwngwi tongmani bage koekjona borok social media eba youtubers rok borok Tripura ni kokno sawo phiaba chini Tiprasa rok sasa chini Tiprasa rok kebo Hindi bai eba English bai Greater Tipraland no tuyui ekdom sanai borok kwrui ki belai kisa borok belai kisa te Khorang Tisanai borok kwrui chini Tiprasa rok ni bisingo obo haike thikno jung Kokborok bai hingkle jung asukeno jung salayo chini bisingo hingke jung asukeno kece kacak sijak lai salayo phiaba jepru jung o wal ni borok bujina jatkhe kok sanani nango jepru jung o India ha Kotor ni borok bujina jatkhe kok sanani nango obo haike sanai borok belai kheno kisa oboni bagino takro bukrok Tiprasa dofano yok sarnani bage Khorang Tisanai borok belai kisa ke nukjagui tongo India ha Kotor bebak Tiprasa rok Khorang Tisawi tongo haipano je o Bharat ha Kotor ni borok Bujia eba chini kokno buji mainani bage borok Uansukgo je Tiprasa rok o je political ni phaida nanai benefit nana nainai obo hai borok simingse dofani bage Khorang Tisai tongo Tripura ote baki bebak no ksang kan tong bla Tiprasa rok hini Uansukgo obni bage Uansukgo di jara educated borok jara sijak nukjak borok norok tini o je o wal ni borok buji najat khai chini Tiprasa bomai problem bo thangai geleika busuk jorati tolawo klukha abuno buji rini banani bage norok ma ongkhonai social media untung YouTube untung je kuno jaga bo Khorang mati sanai nogo asugui phano obo hai Kokrok no saimano buni dofao kaisa problem wngka hingke asuke hazar lakh bororok o video no swnambai Khorang Tisao naidi chini bororok hingke
Tisa nai kiri even nung oma haike dopani kok sadi chini borok kebo share khaya o kok rok no tuye borok oma hai dopani kok samarok no tuye asuk share khane kiri joto no jani ja sijage nukjage Uansukgo ni larka chiring ka tongoi tong so obuni bagui no chini dopani Khorang je chini problem ni Khorang u je Bharat ha Kotor ni Bororok eba jara neta kotor leaders kotor India bo sorkaro asukja gungtung opposition asukja gungtung borok chini Tiprasa ni problem no khana hor sukya tei chini Tiprasa Khorang Tisa kari u alka borok do pharok jara je YouTube channel khulok jak hindi kok sanai rok Punjabi rok omo hai bororok phaisi chini Tiprasa dopani bagi Khorang Tisa o phiaba chini Tiprasa rok sijak nukjak bororok Khorang Tisa ya oboni bagi dopa tebo keluknai tini sak phojonto nung kiriwi tongo lasiwi tongo dopa tebo keluknai takuro bukurok jodi Khorang Tisa ya hingke Tiprasa tabuk phano kom amti hai buya komsi kom 15 hoite 20 lakh bororok tongo o jagani bisingo kwbangma bororok 4-5 lakh bororok le smartphone use khayo komsi kom Tiprasa rok ni khuktui social media tung YouTube tung news tung chini Tiprasa rok ni problem no tuye pura wal ni bororok obono nuknai jatka jodi khlai kangkai 5-6 lakh bororok Khorang Tisa kangkai tini bo Tiprasa rok ni problem no tuye ekdom guruttopurno ekdom important we kok sajakamo haipono chini Tiprasa rok tamo khlai tong comedian Kapil Dev na musung jagoi tongo social celebrity na musung jagoi tongo potrepot ke amo hai ke dopani kok no Tisaya sak nangjagya samung nangjagya omo hai engi tongo nung nogo asuk dopani kok samabaya tini nini Khorang eba kami amsaya 10-15 jona asugui kok samabaya tini nung nini Khorang khnana hingke Nini Khorang nung jodi dopani bagi Khorang Tisa tongo ke o Khorang pura dunia o thangi khnai nya hingke nung social media o ma nongkhornai news channel o ma sajaknai te bebak chini doparok je social media use khai tongnai rok borok ni a jaga o nukjakna nangnai sajakna nangnai phiaba sabo dopani kokno pinai tongba kaisa se comedy side de kaisa burui thulaimani kok side de kaisa khalaimani kok side de aboko dunia ni borok abno kai share khlai laisinai phiaba dopani bagi kok sanai rokno je social media rogo o kok nangmani rokno pinai bell like no kisa chini dopawo Uansukgo ni Tiprasa rok obo ang kwbangma research khainai ka kwbangma dopani kok sanai bororok obo ti borok no bongni kok rok no asuk pisi pirjakya awni bagi thik no जों chini dopa rok Kokborok bai जों kwbangma chini dopa even neta rok bo Kokborok bai kwbangma chini dopani bagi kok sawo phiaba जों public rok borok ni logi wo tongu nei lag borok o neta rok ni logi wo tongu kuti je Tiprasa rok bebang o neta rok ni logi wo tongu ni nung bahai ke phunuk nai obo sudu Tiprasa wo nongkhorma baisiminya even news channel social media bebak jaga wo obo phunuk jaknani nangnai obo nukjaknani nangnai joto borok no Khorang Tisa mani o Khorang Bharat ha Kotor jora soginya nangnai जों Delhi wo thangu kwbangma andolon khayo kojona borok thangmanba 5000 10000 sose sogiya kuno mote thanga hingke 500-600 obahe borok amsuk sogiyo kuno dinol हाजार लाख borok sogimaya जों Delhi wo awni bagi जों social media platform bo ma nongkhornai chini dopani bagi kok sanani even all India ni borok bujinati khlaiye जों India ni language eba foreign ni English bai Hindi bai जों joto no chini dopani problem no chini social media site to ma danai ma sanai Khorang mati sanai awni bagi no Tiprasa lukurok no koinani musungo Khorang Tisa di dopani bagi norok ni social media wo hambai asuk